kiombe kia bototo riruma CBO korwa sensemo ya Raganka ebunge ya Kitutu Chache South Imeye County ya Kisii nigo bagenderete kubasemia abantu gosoa sebyombe au unenchire ya moyo kubakonya ilio kwegendereria bya ase amagimabo okwana chinga kichogo chengera obokoreri bwabo bw'emyaka ebere ritkoria rero nigo boigo bagania okubwatrana na boigo gusirwa no muyaga boigo obago gwikiranwa no mu MCA obogusero Vincent Abuga unatokumanyiwa no muri Keito Mildred Mumanyi. Obogima nigo bogendete koba obokongu chinsemo au aiga Kenya gekwene kigwa buna omurakera nenchara nigo yarakanire asensemo yechi county buna enchere yemo yo kwegendereria kebogima ensemo yabanyakiombe korwa bototoliruma CBO korwa eward yabogusero Kitutu Chache South nigo bagendete kwegendereria ase ensemo yo bolemi bwe bimeli au nigo abalimi abo bachengera emyaka ebere kurugo chakigwa gwe kyombekyo ase bamuchengera boigo omanyakerogo obo Wilfred Oruru uyokinigwa ekerogo asogo chagotenera ebyombe gwetania 10 ase wodi yabo gusero ase aurokya omogokoe na kolia ira yogo chakubwaterana n'abanyakyomba abo omwaka we 2019 aligia chagete ekero gya chaka gechage tumukinyu 8 kitariki sana abantu bari 17 na ubabete bakunganamo bagachate kyombeke kwikarero yekeire injirenga buniga buno mukiro cha ekero twaje twabachori nande bakaliye bagatebanga nanje nisaine mutenere byo busero gwati ibone ri nare ri dia kwikatobe to kubwaterana nabo yo mamusiye ngaito bagala uchi erinde ryo tomanyangana kibyo bebeto bigokina Omo MCA bwe ward yo yabo gusero omoske Vincent Abuga nigo aikera na boigo ase atebire nari no morobelio bogo chia kubwatesia ekyombekyo elio kina na komenyekana kera ekona ya Gusii kyombeke to make sure kyabere step to make sure ya account ekyombekega ni bwate kibese kise ontagete mo by example ebyombe binde bichiche rosoma kurasibo nago kibunga mwacha crazy project choko sine kapaka maragwani na ligezi ni chentware program yo kurangira byombe byonse yabo gusero tumerane tubangane na tugo cyake sabayiga yabo gusero Oruru baigana egwachi certificate chebyombe au ebyo agochia kora nale ya bokeire certificate yo Wana sebi ongeze sibieza tele yombe vile kesa tule bitano vile yaro CBO andi brand ya CBO toramo na kila cho abanyakyombe na barubumba kya okwege na bunambakine na gokeya obale maru asemeche ase abamanyate no balema na barubo batati wa magega ina sara ngende kunya utosise niga akitiga to genderera ya to bwaterane nande tuanjane nduguna bale maru ngocha tole twebwa ase kingapikiria abantu babikiramo bagocha badusintibicha bayigudikambulizo wona tumaye pinga ngaiba gocha banogo oturangereri tukeri motebena nijeri batirema entuo babusaba mogendo ubyakitibicha bayigudikambulizo Yinko reporter ya Egetaseni Kyandizi TV Letariane Mildred Mumanyi.